Movie asin uning libasi New York City amada yum ama lerami hairiba jum masida lakpami khudima si loina siduna mayumda muna hankhide mayamna wari si khangnabagi damak wari si phulasi jengbiramu Prem Review presenting the Vision hairiba movie sin haurakpada 1966 ki maigi tang kunithoi siba khoi du holai hairiba matam masida angang macha amu ohlai angang macha asig mamingsu every karomi every amadi mahaki mama Jen amadi mahaki mapa Wims Kalonena New York City is the lady by you masda makoi label alami hairiba matam masida every amadi mahaki mama jealousy yamna nungaina sana dun lerami adugis matakta mahaki mapa asi video number jamna pa mana maram wabuna maki masana sanari basi video namdu lerami adubu nong numid ama Wims ki masana pa everina maki sanapo train asibu sanadu lering matam masida maki mapa Wims na masana pa na sanari ba video sing asi namdu lerami hairiba tanja study makhoi gi washroom asidagi nupi mana kaubugi makhon taraglami kaurliba nupi asi atai kanam to ramde every gi mama oirami adudagi everina makhoi gi washroom asida changlako matam study pu masam lerami hairibu pu macha asig manung dagini maki mama na kaurlibasi adugi smatakta everina pu macha asig thong asi hangtolami adugi smatakta thong asig manung dam thong ama lerami hairiba thong asi hangtol matung de everina thong asig manung ga junction matam study maki mama asi yamna kizarba sakta mama gi mong da lerami adugi smatakta maki mama na mawon sumna haraglami ichanupa ai chak jamna lami chana ba kharo poro hairami amuksu maki mama na asumna haraglami aigi maruk kisu poro hairami hairiba matam mostadi maki mama na hairiba se tabada every se angakpom phawrami karigino hairibadi makhoi jum asitadi every maki mama amadi mapa khitang leibo erami asing matungde every na makhoi gi chaksang asira changchalaktuna mama gi chana bagi semamo polaktuna maki mama da pirami nakal lamuram dana mu every gi mapa Wims na maki machanu para sum laurami ichanu panang chakshana leyu hairami hairiba tanja astadi maki mama na machanu pa asibu jengnu lerami adugi sumata mahaki mamana masana pasu singthaduna Muhammadda hatokuna sathokirami asigumba mayam asi obana every gi mapa Wims na mahanga namlamba video camera asib langthaduna mahak thawai nungai tebde lerami senesi ship toroga mu 1987 January gi tang ahung gi sinamu bo ikoi du holai hairiba matam asida Mr Wims asi yum master lerami madugi sumathakta mahaki saktam asi ahal oiselami adubu Wims na Apollo kauba videographer nupa mo koromi mahang karigi nupa asi kauribano hairwasu ngasidegine chai kyagi mamangda maki machanupa every amadi maki nupi sikhiba wari sing asi video record taunabagi orami karigi mahang asumna tauribano hairwasu maki nupi sikhiribasi maham asi leiba police sing asina hojik phawwa mangona chingnadun leiri adubu chingnariba sing asi koknabagi damak mahang aseng musing hainabagi damak Apollo hairiba videographer si kauboirami matam asida Apollo asina lakku matam asidadi Wims na sumna hairami nangna matau karam laklibano hairami adubu Apollo nadi pakhum asuna pirami aina railway station adudagi nakhoi ju masla laknabagi taxi mata phangde asina maram mobna khonga laklibani hairami asigi matungda Wims na Apollo asibu makhoi ju masida pusalaktuna asumna hairami nang waram lagani ising asi thau haiduna ising asi pithaglami amuksu Wims na Apollo da sumna hairami maham asi leiriba chana thaknaba singasi chage hairami adubu Apollo nadi ai yare chararo hairami amuse Apollo na Wims asumna hairami nangi nangudaba video sing adu jamna thuna namlasi ai jumda thuna hangani hairami asigi matungdu Wims na Apollo da sumna hairami nang dollar $100 logera natraga $100 logera hairami matam mostadi Apollo na sumna pakhom piraklami dollar $100 khak piu hairami asina maram oibna Wims na dollar $100 bu Apollo da pirami asigi matungda Apollo na mahaki camera sing sum lokthokuna Wims ki mahaki nupi amadi masagi thoki wari sing si liba horoglami Wims ki mahaki nupi gi sikhibagi warin harakpada mahang sumna haireglami ngasidegina chai kyagi mamangda aigi nupi edu ayu jumda halakpada sidun lerami adu Muhammad si leiriba police sing asinadi aigi nupi si aina harpani haina hojik phawwa singnadun leiri adu ngasidi aigi nupi si kanana hatkibno haibasi nangonda singba loina hairega haiduna nangmu kauribini hairami asigi matungda Wims na Apollo da sumna hairami nangi camera adu puduna aigi tungda inadun lao haiduna Wims ti maki jumgi makha asida kumthakirami asigi matungda Apollo ju maki camera asib lokthokuna Wims ki manakta laklami makhoi ne jumgi makha asi jor matung asitadi Wims na mu maki nupi sikhibagi wari singase haraglami aikhoi ne lep Muhammad sida aigi nupi du sidun lerami aina yumda halakku matam aduda adugu aigi nupi gi mukhut aduda kanagumba amana chikpagi jakhun tarami adugu sumatakta maki masada jakhun myamna tarami matam aduda police sing aduna
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯖꯥꯀꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯨ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯤꯝꯁꯅꯗꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯞꯆꯕ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯞꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ, ꯉꯁꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕు ꯋꯤꯝꯁꯅꯗꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯔꯣꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯝꯁꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯝꯂꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠꯅꯦꯁ ꯂꯩꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯀꯤꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯀꯦꯁꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯦ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ나 ꯆꯍꯤ 300 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯪꯊꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪ ꯄꯪꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯧꯀꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯚ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯤꯟꯁꯀꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯋꯤꯝꯁ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯔꯥꯟ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯋꯤꯝꯁ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯨ ꯗ꯭राइवर ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯧꯊꯣꯛ ꯉꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯨ ꯗ꯭राइवर ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯈꯧꯔꯤꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯤꯝꯁꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯧꯀꯤꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯒꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯇꯨꯅ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ
Heran Wim's Kinupi Wim's Sasibu, Makizum Masik Matak Kakirami. Adugus Matada Wimsna, Makuyum Masileramba, who's Alba, Asatak Singasibu, Dustbin the Sida Hapsin Kirami. Sinasi and Stargobu 2003 gi, Nombergi Tankunasibu Equid Uli, Haidibumata Masida, Heran Wim's Kinupi, Winside PSC, Yum Masida, Halu Erduna Nadu Lerami. Adugis Matata, Wim Side PSC, Maki Mapura Sikra Matunda, Sanglam Sahiesi, Mahamasida, Dum Laydun Lakoirami. Haibunumit a Siginumidang Stamu, Naomi Koba Nasnu Piama, Wim Sadiba Nadule PSC, laying the Bilagami. Adubu Naomi Hadiba nurse Sasin Lacting Aida, Wim Sasilayang but nurse and Pianisu Lagami, Maku Enigi Mamingdi, Linda Amadi, Sarlet Koromi. Haiba nurse Anisisu, Yum Masidagi, Matoman Kangdana, Manki Borami. Asing matung din Naumina, Wims Kimanaka Laktuna, Maki Kada Ladyba, Light a Sibu on Tomatam a steady, Wim Sidibun Piece in Yam the Canon Laurami. Asina Maramu Venom Naumina, Maki Zumasi Ladyba, Candela Subsukotuna, Asum Harami, Nangi Nabagi as the Eden Lay, Nangasi, Magi Mangansi, Hainede Absikangi Harami. Haribum Batama Stadium, Wim Sidibun Piesina, Akiba Magi Sakamda, Naumida Jengu Nogami. Asina Maramu Naumina, Wims the Sum Harami. Nangi nasa asi yamna fazai harami. Asing matungda Naumina, Wimski masasib tangatuna, yengu matam astadi, Maki masasi yamna nadu lerami. Asing wamam si obana Naumina, Manguna sumna harami. Wims nangi chana bagi karima karu porke haiduna. Makui jungi kitchelas the Naumina chatuna, chana bagi posa karu poralami. Mahang halakum matam astadi, kama lerami. Haiba kasda, mi langbe makontarami. Adubu Naumina di, langliba mi asi makon sitadabida. Wimski Manaka Latuna, Wimster Kari Makarab Ilami. Adu Wimsti Masas and Navana Maram of Nazaramde. Adudigi Naumina, Wims Nasan of Posak Singasibu. Debanda Tamamata Mastadi, so idun Lamata Samasasita Kirami. Adudigi Naumina, Samasasibu Kunkat Matam Astadi. Wims the Tumliba Pamung a Sigmakada, Deb Recorder Malerami. A sing Matunga Naumina, Wims Nazaramagi Posak Singasibu. Makoi Kitsela Sidam Pudun Lakmata Mastadi. Mahana Makon Tarkiba, Tonga Sidam Makolama Lalami. Asina Maram of Naumina, Tongasim Hantutuna, Makata Kunokumata Mustadi, Kanamta Leramde, Idumata Mustadi, Wims Nakan and Laukui Makontarami. Asina Maram of Naumina, Wims Sasibu Yanabagam Laglami. Idumata Mustadi, Wims Sasi, Matoman Kangdabita, Wamiam Nangandu Lerami. Adugum Su Wimsna, Mamit Usanuna, Subna Haraglami, Mohammed Ladiba, Bijanasi, Aikanano Kongde. Adu Bijanasina Mamangda, Linda, Charlotte Haidiba, Lupini Sublok Sankre. Adugis Matakta, Nang Napam Sikarino, I am at the Kang de Haduna. Mabit Usanduna, Wimsas in a Nangu Lerami. A single Mamma Subana, Naomi Siam the Kizarami. A single Matunga Naumina, Wimskimanata Ladyba, tape recorders who Saxangas the Pudul Alami. Adugis Matakta Mahana, tape recorders who own Tomata Mustadi, tape recorders see a take an amto Eramde. Mahaki Mamanda Hana Laglamba, Charlotte Haidiba, Nurse Nupi Sigurami. I remember Mustadi, Scarlet tape recorder Sidagi, Scarlet Haina Kanaba, Nurse Nupiduna, record Tormawari Singsi, High Horolami, recorders Tegi Asum Hadaglami, Aing Asidagi, Numitarani Mamandagi, Mahamasil Lakun Lerbani, Adu Wim Sadibu PSC, Hard Rector Wadagi, Sidura Haiduna, Dr. Rangonda report Pirakpani, Mosina Maram Wabuna, Wim Sadibu PSU, Ain Junction Malakpani. Adagi Wim Sadibu PSina, Tumlinga Matamasda, Matoman Kangdaba, Wakam Ngangi. Mahanang ko wasing aduda asum na ingon hairaglami aina laktingaida mahamasida linda ko ban nurse nupi laglami haidu nupi dusu mahamasida sikra hairaglami adubu wim saidi nupi sina haibu haising asi aidi mathong maram amata khangde hairami adu wims na mo mathong mang khangdaba wasing asi ngang batarbadi aina tape record asibu amona tawgani haiduna Scarlet haidu nurse nupi sina record torami adubu matam astadi Naumina tape recorders da taribasi mathong mang khangdaba na maram moibana record asibumu mahang repeat tawduna mutarami hairi matamasida Naumina tape recorder asibu hanna tawa matamasdi mahang jamna toptopa content ma tarami hairi content asinamu Wims da sumna hairaglami aina Linda nataba Charlotte hairi nupi sisu pami hairami asingu mayam asibana Naumina jamna signaba fauduna Wims na tumdu leriba kasi laglami asing matungda Naumina tape recorder asibu on tawduna Wims ki manaka thamlami hairi matamasdi Naumi si tumtha kirami Adu mahang sumna lairinga matam asidi Wims haribu nupi sina hawgalaktuna mahaki mamang asida yamna kizaraba saktam amagi mawnga tawrami asina maram wabana Naumi si ikhang khongduna mikap thoroglami tasingudi Naumi gi mamanga thorle Wims si mahaki mamang oirami asigum mayam si wabana mu Naumina mahang record tawgiba tape asibu makhoi kichela sida poraktuna taba horami mahaki recording asida Wims na vision hariba yamna fatraba makhoi jumasi leiriba
ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯚꯤꯖꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯤꯖꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯂꯣ ꯅꯥꯎꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯤꯝꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯤꯝꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯕꯦꯁꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯔꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤꯅ ꯁꯥꯔꯂꯦꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝꯗꯛꯇ ꯁꯥꯔꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯥꯎꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯥꯎꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯔꯁ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ 2013ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯤꯝꯁꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯨꯀꯥꯁ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯤꯝꯁ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯔꯁ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯀꯥꯁꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯕꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯨꯀꯥꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯕꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯤꯝꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯦꯔꯥꯟ ꯋꯤꯝꯁꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯔꯥꯟ ꯋꯤꯝꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯤꯝꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯕꯨ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔ ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯨꯀꯥꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯀꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯕꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯕꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
Adubu Novanadi, Pakum Asum Pirami, Ainu Masida, Karim the Ki de Harami, Novana Kariki, Makino Pasida, Asum Haribuno Harvadi, Nova Haribunupi Sizu, Psycho Lebanupi Madi Orami, Asig Mutunda, Makoina, Tumlinga Masida, Makogi Masida, Makolama Tarami, Mi Langbagi, Masina Baramu Venamu Novana, Maki Mapura Su Hodolami, Adubu Maki Mapura University, Mount Hodolabisi Taramde, Asig Matung Novana, Mahana Parama Camera Sibu on Tokduna, Makoya Tumli Pamung Sigi Makatagi, Camera Sibu number Matam Mastadi, Yamna Kijaraba, Mi Makongani Urami, Adudagi Novana, Camera Sida Uriba, Makongasi, Yango Matam Mastadi, Mahangadi Karim to Uramde, Asig Matung Novana, Pamunga Stegi Kumtaduna, Camera Sim number Matam Mastadi, Mahang Uramba Makongasi, Pamunga Sig Marata Naxalami, Adubu Novana Jakanumatam Mastadi, Pamunga Sigi Manata Karam to Leramde, Asig Matung Novana, Camera Simu, Pamunga Sig Makada, Namdu Jangomatam Mastadi, Mahang Uramba Makonganisi, Mahaki Pamunga Sig Mataka Kakalami, Asig Matung Novana, Pamunga Sig Mataka, Mahanga Jakalakumatam Mastadi, Mahaki Mapura Sigalona, Maka Leminarami, Adugi Sumatata, Mahaki Mapura Mamit, Amadi Mahaki Mamit Sisu, Jamna Kijarba, Ango Magi Mongo Toromi, Masina Maramo Vana, Nova Sijam Alami, Adubu Mahang Mikap Toromata Mastadi, Mahan Ukiba Singadu, Mahaki Mamungato Erami, Asing Matung Novana, Mahaki Mamanga Uramba Singadubu, Camera to the number Hina, Jamamata Mastadi, Mahaki Mamanga Ukiba Singadu, Camera to the Asing Boyna, Loina Namdu Lerami, Masina Maramo Vana Mahajam Alami. Asiguma Mamasu of Novana, Yamna Kijaraduna, Maki Mapura Lucas, the High Gaina, Lakomata Mastadi, Makoi Yum Asigi Makatagi, Angan Kapagi Makontarami, Asing Matung Novana, Yum Asigi Makata, Kumlakumata Mastadi, Yum Asigi Makada, Camera Amada Tadu Lerami, High River Camera Si, Film Asig Haropada Lakiba, Apollo Hadibunupada, Namlamba Camera Durami, Asing Matung Novana, Camera Singasu Pura Gainamu, Lakumata Mastadi, Angang Masama Kapag Makontarami. Asing Matung Novana, Camera Sibu Tamlamduna, Kabliba Anga Si Karino Hana Jengmata Mastadi, Anga Masama Lerami, Asing Matung Novana, Anga Sibu Pankatuna, Yam Harau Jeremy, Mahana Karigi Harau Ribuno Harbasu, Lucas the Mahanga Anga Poxe Habita, Lucas Nazada Budu, Mark the Hoji Anga Fang Hadan Harau Jeremy, Hiribamata Mastadi, Lucas Sizu, Markin Piasibu Tibilami, Adu Markin Piasi, Yuma Sigi Makada, Labum Kontarami, Adudu Lucasna, Markin Piasig Manata, Lakomata Mastadi. Mahaki nupi Nova City, Asiba Hogdomo Paiduna, Angang Haina Kanu Lerami, Asin Maram Webun Lucasna, Maki nupi the Sun Hirami, Nang Ngabra, Nangato Visicarino, Nang the Piracy, Asiba Hogdoni Haiduna, Maki nupina Pairamba, Angang Haina Kalibatu, Mokogi Masingma Panelariba, Dustbin the Sida Huntolami, Asing Matunda, Maki nupi Tawai Nungai Taduna Yam the Kan the Captain Lerami, Adu Maki nupa Lucasna de Tamjambirami, Asing Matunda Lucasna, Yuma Sigma Pana Tolotuna. Makoi Jum Masibuton Tonabi, Hiribun Pasta, Pon Tokuna Sun Hirami, Aigi Jum Masijam Home Tarbusu, Nango Topa Zone Pro Hirami, Hiribumata Study, Makoi Jum Masig Manunda, Makin Pino Basi, Kochatun Lerami, Asinomaram or Venamu, Lucasna, Tingaba Mani Porami, Adudigi Lucasnamu, Makoi Chachangasi, the Chaklamata Study, Tang Mama Tadu Lerami, Adugi Sumatata, Manga Tang Sing, Sibu, Lone Lokatuna, Hapsin Mamata Masidi, Tang Madi Manglami, Hirimata Study, Makin Upi Novasi. Maki Maninga Laklami, Aduki Sumatata Lucasna, Maki Nupi, the Sum Hirami, Nanga Tanga Mang Libasi Pai Brahirami, Harivamata Masti, Maki Nupi Novasi, Hanaga Manaramde, Akiba Magimongo Toromi, Asing Matung Lucasna, Maki Nupina Namlamba, Bido Sing a Sibu, Yangumata Mastadi, Maki Nupina Harau Bido Sing a Si Ubada, Mahak Noglami, Adugu Bido Sing a Si Matang Matang Janglapada, Namid Aduki Numidanga Duda, Maki Nupi Amade Maka Lunana, Laminaki Bido Sing to Mahan Urami. Asin Maram Wabina Mahang Angapum de Parami, Asing Matung Lucasna, Maki Dupina Tumliba, Asing Maraka Lactuna Sun Hirami, Nangi Kevarasta, Nang Record on Libasi, Asing Bidora Hirami, Adubu Novanadi, Lucas Sun Hirami, Boy Asing Money, Equating around and Manitominaki Hirami, Asing Matunga Maki no PhD, Muhammad State Sakirami, Adubu Lucasti, Naktuna, Muhammad Pamdu Lehorami, Asing Matunga Lucasna, Makoi Jum Asing Makada, Kumtarkumata Mastadi, Novana Tamlamba, Box Sajariba, Camera Sipu Katulami. Adudagi Lucasna, Camera Sibu on Tokuna, Jangumata Mastadi, Camera Sida Jauribasi, Heran Rimsani Kanabu Paduna Kaplamba, Maki Nupi Siki Bido Sing Adu Urami, Adugis Matata, Bido Sing a Sig Marakta, Yamna Kijaraba, Mija Hello Sijarami, Asigmum Silvana, Lucas Sijamna, Akiba Midi Poromi, Asing Matunda Lucasna, Maki Nupi Managa Satuna, Asum Hirami, Equia Jum Masibu Tarotuna, Yamatuna Salasi, you must delay when a Madam Webna, Nagina Sunare. Adugis Matakta, Muhammad Sida, Kodong Tibajama Tokle Harami, Adubu Maki Nupi Novanadi,
mahaki nupa Lucas na sasyab si jaramde numid asida mu mahaki phone asida makhoi ju masi kanagum mi amna leining habagi phone laklami asina baram oibna Lucas harau jarami asigi matungda makhoi ju masi jonthole haiduna yonbagi sol hairiba poster sum naplami asigi matungda Lucas asi mahaki nupi nobagalone tumdulerami hairi matam astadi noba hairiba mahaki nupi asina Lucas asida akiba magi saktamda uhalami adubu Lucas na mikap tholku matam astadi mangon uribasi mahaki mamangda oirami adugi smatakta mahang tumliba asigi nakanda mahaki nupi asina mahaki camera asibu video record tawdun lerami adudeng Lucas na tholiba sing asidi mahaki mamangni haiduna mung tumlagaina tawu matam astadi mahaki nupi na thanga mo paiduna Lucas ke thabaka thinduna mahaki mapuraba Lucas asibudi nobana hatokhirami asig matunga nobana mahaki nupa hakhibagi thanga sibu yum asigi mapan tholoktuna huntolami madugi smatakta mahana camera mo paiduna mingsen amagi mamangda leptuna mahana mabuk kangliba sibu kapsarami sinasi change toroga tha kharagi matungi sinamu uhalai hari matam asida yum asig manungda angang kapagi makon tarami adubu kapli banga asi nobana pokpoirami adugu sumdakta noba asidi mahamasta sirami adugu nobana pokli angang asidi yum asida leiriba hello asina chathoklami tasengmadi yum asida leiriba fartabe hello asin tawribasi yum asida lakpa mi khuding masi chahi chahungi matungda mahakna shakti sizinaduna anga pola matungda anga asu mahakna chaduna maki masa asi dum naha oidun leiborami asing matung chahi tara matungi sinamu aikoi uhalei hairi matam asida Lucas ke jumbu laikhiba family si laklami matam asida aikoina khangma ngamlami maham asi leiriba hello asina chana bagi anobu miyoi ke amasu laklebasi aikoi uhalei sinasi ullaga movie asi ga robo rami mayamna movie sibu nungai birba tarbadi channel sibu sungsosodna subscribe tawbiramu